Linn míid siar go héiring sa lá atá in Nniuabhain, is léirgur réamhfocail nó réamholalas a bhí sa chéad Caibidil. Ón Léigh is ábhar don Caibidil seo. Scoláide óg as éiring atá déanana stadéir ins na Stáit Aontaithe agus tá sé déanana stadéir óráin an seanós. Cuirtar os ar gcóir go gunta cuid de láthrainn an scéal agus cuid de phríomh eagraíochtaí an cheoil dúchais. Cha sé tamil san íslach is ráid arachair áit bhfuil club chun na Gaeilge, club ina dagan lucht na Gaeilge le chéile chun dí agus chun cabireachta. Agus cha sé tamil ag obair le Gaeilling drámachar cearníní an seanós amach nó nach raibh éileamh mór a lehéad. Rinne sé stadéir an Gaeilge mar ábhar céime in san ollscoil amán uat, agus tugann sé léchtúigen acadamh riag an héireann an foras léing sin a bhfuil iridsan de láiscríbhíní Gaeilge cimead ann. Is an sá a luitar ben a raibh aithneige ithe nuair a bhí siad bert an ollscoil. Is sí clíana ní bhfuil tuilleí a raibh caididir atara sa ar chuid sé héin go Mericeá. Bhí buinte go bert le seanós có sliffe, féle ina dagan daoine le chéile bhfuil síimeá sa cheol dúchais. Tá sé fannacht in ósán an Shelbourne ceantas na hóstáin is mó gradam agus is golánta I maiile á clia. Tá an Caibidil seo lán de ólas mar gheallar héal Gaeilge na cathrach agus mar gheallar héal an cheol dúchais sa chathair chomaiciana. Tá atmosfér agus timpeallacht an scéal daite go sa léir. Tá sa going go gasfar clíana a ríistearing mar ní churfaí seach sa scéalaí cholua só. Ach, tá an deire pléascach leis an Caibidil nuair atá na Gardaí a lorg óhain. Clas coitianta ag scríbhneoirí é seo. Crúcachar ag deire Caibidil amháin, onas go racha tú a raig go fonmhar go dtí an chéad Caibidil eile.